Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie za'gengh zuov Giduc cuotv seix, ndorm muonz gauh gauh doqc Ging-Sou, ei zien zouv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faatv Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie ziouc hingh baamh gen nduoqc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, tov zorqv yie taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv. Zeiz nyei, yie Liuz Zanc se za'gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic camv haic meih mbuo koi dienx taaih daaih lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung se wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux orqc, naaiv mbuo haiz deix ninh mbuo nyei qiex. Maaih deix mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv waac mv junh, gorngv mbuo mienh waac maiv junh. Maaih mienh muoz-doic gorngv orqc, gorngv se, Liuz Zanc naaic gorngv mienh waac maiv junh, gorngv mienh waac maiv benx, caux ih zanc mv baac corc gorngv maiv nangc benx orqc, se tov zuiz haic. Yie duqv buangh mienh muoz-doic yiem Jauv-Zei Guoqv haiz ninh mbuo nyei qiex orqc, gorngv daaih ganh nyungc nyei, yaac kuh muangx haic nyei. Haiz wuov Zong-Guoqv mienh muoz-doic gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac gengh haiz kuh muangx haic. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo longc mbuo nyei mienh waac jiu tong doic duqv. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, qiex mv fih hnangv maiv benx haaix nyungc orqc. Yie oix nyei orqc, gengh nyei haiz kuh muangx haic. Diuh nzung wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic ninh mbuo baaux yiem ninh mbuo nyei koi wuic naaic, hietc hnyangx hietc hnyangx ninh mbuo maaih jiu-baang lomh nzoih nyei daaih gapv zunv koi wuic naaic, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei hoc-dauh nyei nzung baaux orqc. Ih naaiv se benx norm hnyangx nyei hoc-dauh nyei nzung. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov naaic gaax mbuo gorngv mbuo jangx duqv nyei fai, nqa'haav laai dongh wuov mbuo mingh biopv sai wuov mbuo jangx duqv nyei fai? Yie yiem naaiv norm guoqv duqv 10 lengh hnyangx aqv. Naaiv maaih ziex nzunc nyei yie mingh wuov janx ninh mbuo orqc biopv sai nor, gauh camv nor ninh mbuo maiv biopv, ninh mbuo buov, weic zuqc maiv maaih dorngx biopv, maaih dorngx biopv yaac jaaix gauh aqv. Nor nqa'haav Lai jiex naaiv yiem mingh naaiv se ninh mv sienx Ziouv, ninh nyei nziex sienx Ziouv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ninh nziex mbenc nyungc-nyungc oc nor, cingv mienh maiv sienx Ziouv nyei mienh daaih yaac cingv sienx Ziouv nyei mienh daaih nor, oc ninh nyei nziex mbenc wuov fin-saeng oc daaih tengx gorngv doqc Ging-Sou. Naaiv oc, mbuo Iu-Mienh nyei leiz nor ganh nyungc haic. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv nor oc, mingh biopv sei nor mbuo zoux mienv oc, lo haaix. Naaiv ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo mingh biopv sei, maaih deix ninh mbuo cingv sienx Ziouv nyei mienh mingh doqc Ging-Sou. Mv baac nor maaih ziex dauh nor ninh mbuo maiv heuc mienh daaih doqc Ging-Sou aqv. Gauh camv nor ninh mbuo gorngv taux haaix dauh mbuo hiuv nyei fai? Oc, se ninh mbuo gorngv taux dongh wuov dauh daic nyei mienh nyei maengc aqv. Se oc, ninh mbuo gorngv taux dongh wuov ninh yiem jienv wuov ninh hnangv haaix nor zoux, ninh se hnangv haaix nor, ninh zoux haaix nyungc gong. Maaih ziex dauh naaic mbuo duqv haiz liuz gengh nyei peix fuc haic. Oc, gorngv ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Nor hnangv naaiv maaih ziex nyungc ninh nyei maengc yie mv hiuv, mv baac naaiv norm hnoi ninh mbuo gorngv daaih bun yie hiuv duqv zieqv duqv ninh gauh camv. Nor ninh mbuo gorngv taux ninh nyei maengc hnangv haaix nor, ninh benx haaix dauh nyei fu'jueiv, ninh nyei domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh hlo, ninh mingh haaix norm hoc dorngh, ninh zoux haaix nyungc gong. Nor maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo gorngv taux ninh se yie jangx duqv oc, gorngv se ninh benx dauh mienh se maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv mienh nor. Yie gengh buatc naaiv dauh gorx ninh suonc nyei. Nor oc, mv baac ga'fiqv haic ninh maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv. Oc, mienh muoz-doic, yie gorngv taux naaiv ih hnoi nor mbuo oix duqv haiz wuov fin-saeng oc, oix gorngv taux I^saa^yaa ninh duqv buatc Ziouv weic haaix diuc nor oc. Se I^saa^yaa ninh duqv buatc Ziouv se weic zuqc wuov maaih dauh hungh diex ninh daic liuz oc, I^saa^yaa ninh za'gengh nyei maaih hnyouv nzauh haic, ziouc zoux bun ninh haih duqv buatc Ziouv. Nor oc, naaiv aqv, yiem naaiv I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'8 oc. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih doqc liuz dangh juix wuov ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv. Oc, lomh nzoih doqc naaiv I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'8. Hoc dauh gorngv I^saa^yaa buatc laauc yaangh nyei sic. Oc, da'1 naaiv gorngv, U^si^yaa Hungh guei seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlang nyei weic ninh nyei lui-siaam-jieqv buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv. Dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev, weic ninh heuc nyei qiex mbui, gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, sioux yaac buangv nzengc Ziouv nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc aqv. Yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc Hungh Diex, se Nernh Jiex nyei Ziouv. Maaih dauh wuov deix se^laa^fim ndaix daaih lorz yie. Yiem ninh nyei buoz maaih zieqc jienv nyei douz-taanx, se longc hlieqv-japv yiem zietc dorngh njapv daaih nyei douz-taanx. Ninh bun naaiv norm douz-taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv norm douz-taanx zuqc meih nyei nzuih meix. Meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Naaiv oix mienh muoz-doic, yie juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv mbuo nyei Meiv Guoqv fin-saeng gorx gorngv orqc. I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'8 naaiv oc. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc oc. I^saa^yaa duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv-louc, oix zuqc maaih norm dorngx nor borqv zuqc norm dorngx cingx daaih naa bieqc naaiv daaih. Aeqv, wuov borqv nyei dorngx se mingh borqv taux gorngv maaih dauh hungh diex yiem Ye^lu^saa^lem, mbuox heuc Yu^nzaa^yaa. Aeqv, mv zeiz dauh hungh diex nyei haaix nyungc, mv baac dauh hungh diex nzuonx seix nyei ziangh hoc zoux bun I^saa^yaa buatc Tin-Hungh oc. Aeqv, dauh hungh diex daic nyei jauv-louc se benx I^saa^yaa buatc Tin-Hungh nyei gorn-baengx oc. Gorngv taux nzuih meix nyei jauv, mbietc nyei jauv, yiem mbuo baamh mienh mv bung nor, mbuo baamh mienh se gorngv taux nzuih meix hlo, nzuih meix jangv, duqv dingx laaih oc, nzuih meix hoz, nzuih meix bieqc. Mbuo baamh mienh gorngv nzuih meix nor, mbuo kungx gorngv naaic hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh mv bung, yiem Ging-Sou ninh gorngv taux mbietc nyei jauv-louc, mv zeiz gorngv taux nzuih meix hlo nyei sou mouc fai nzuih meix jangv nyei sou mouc fai nzuih meix hoz fai hepc. Mv baac Tin-Hungh nyei Ging-Sou ninh gorngv taux nzuih meix mbietc nyei jauv. Ninh se gorngv taux dongh wuov mbuo nzuih meix ziangh daaih nyei biouv. Nzuih meix ziangh biouv se gorngv taux nzuih meix zoux cuotv nyei sic. Nzuih meix yaac mv haih mingh zoux cuotv sic haah. Nzuih meix haih zoux cuotv sic hlo haic. Nzuih meix nyei gong, Tin-Hungh gorngv wuov gorngv naaic mv zeiz gorngv nzuih meix ganh hnangv. Meih naaic gong-bou hlo haic, domh mienh hemx fu'jueiv. Ga'naaiv duqv fu'jueiv mienh zoux duqv i buo nzong ndeic nor mv zeiz, zoux cuotv sic hlo nyei wuov nyungc. Tin-Hungh gorngv mbuo nzuih meix gong-bou hlo haic, se mbuo nzuih meix cuotv sic hlo haic. Hnangv nor ndaangc mbuo haih mingh gorngv duqv taux nzuih meix nor, mbuo zuqc gorngv taux Yu^nzaa^yaa ndaangc oc. Weic zuqc Yu^nzaa^yaa ninh daic wuov, ninh nzuonx seix wuov, zoux bun I^saa^yaa duqv buatc Tin-Hungh liuz, ninh cingx daaih haih duqv buatc ninh ganh nzuih meix. Hnangv buatc gingx nor oc. Mbuo mv buatc gingx, mbuo mv haih buatc mbuo ganh. Mbuo buatc liuz gingx nor, mbuo buatc mbuo ganh. Mbuo buatc liuz Tin-Hungh, mbuo haih duqv buatc mbuo ganh. Mbuo mv gaengh duqv buatc butv-zoih mienh, la'laaic duqv mbuo mv baac benx deix nyei nor. Mbuo buatc liuz butv-zoih mienh, mbuo buatc mbuo ganh mv hnangv wuov. Mbuo mv duqv buatc mienh hlo nor, mbuo laaic duqv mbuo mv baac hlo nyei nor. Buatc liuz mienh hlo, mienh buatc mbuo ndongc haaix faix. Mbuo mv gaengh duqv haiz mienh, gaengh duqv buatc mienh guai, mienh haiz duqv mbuo mv baac guai deix nyei nor. Zuqc mbuo buangh liuz buatc liuz mienh guai, mienh buatc mbuo ganh se mv zeiz ndongc naaic nyei guai. Mbuo mv gaengh duqv buatc mienh ziangh horngh, buatc mienh ndongc wuov maiv lamh longc. Laaic duqv mbuo ganh mv baac ziangh horngh maiv lamh longc nyei. Zuqc duqv taux mbuo buatc liuz mienh za'gengh ziangh horngh nyei mienh, za'gengh maiv lamh longc nyei mienh liuz, mbuo mangc buatc mbuo gengh mv fungc gorngv waac yietc dangh aqv. I^saa^yaa mv duqv buatc Tin-Hungh, ninh mv duqv buatc ninh nzuih meix. Ninh buatc liuz Tin-Hungh, ninh duqv buatc ninh nzuih meix. Mv lauh mbuo yaac duqv buatc mbuo nzuih meix beiv ziqc zuiz zuqc. Liemh yie ganh gorngv, mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaic nyei oc. Hnangv nor gorngv gaax, Yu^nzaa^yaa dauh hungh diex oc. Mbuo oix hiuv duqv Yu^nzaa^yaa dauh hungh diex benx haaix nyungc hungh diex, benx haaix horngh hungh diex. Liuz ninh daic cingx daaih zoux bun I^saa^yaa haih duqv buatc Tin-Hungh. Mienh mv daic mv haih zoux bun mienh buatc Tin-Hungh. Mbuo fu'jueiv mv haih benx domh mienh, domh mienh mv daic. Domh mienh daic mingh hnoi, fu'jueiv haiz maiv domh mienh aqv, ganh ganh zuqc benx domh mienh aqv. Maaih camv nyei hnangv nor. Yie mv baac oix haiz gaax Tin-Hungh gorngv wuov dauh hungh diex, Yu^nzaa^yaa, benx zuqc haaix nyungc hungh diex. Haiz mienh gorngv liuz mbuo yaac oix haiz Tin-Hungh gorngv nyei. Tin-Hungh nyei buonc ninh Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mv zeiz gorngv ninh oc, ninh mv baac Tin-Hungh daaih hnangv mbuo gorngv nor. Hungh Nzaaih Hungh Diex Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo yaac oix haiz nyei oc. Yu^nzaaih Hungh Diex ninh mingh caux Tin-Hungh yiem lauh haic aqv. Tin-Hungh mv baac oix mbuo haiz nyei, Tin-Hungh mv baac oix gorngv bun mbuo haiz ninh nyei. Yie gorngv nzauh nyei ni, ih hnoi mbuo yiem naaiv mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Dieh hnoi Tin-Hungh yaac oix mbuo nyei maengc bun ganh dauh haiz. Maaih deix ninh longc ganh dauh mienh gorngv, maaih deix ninh gorngv. Ih zanc nor Tin-Hungh corc bun ganh dauh gorngv hnangv lorqc. Hnangv nor oc, Tin-Hungh oix mbuo ninh nyei mienh yietc zungv jiex daaih ziangh hoc ih zanc njiec nqaang. Ninh oix mbuo haiz ninh hnangv nor gorngv taux dauh hungh diex Yo^si^yaa. Da'nyeic Zunh Douc Douh Sou da'26 zaang da'1, da'4, da'5 yiemc benx wuov sou liouh siou jienv bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh gorngv dauh Yo^si^yaa Hungh Diex hnangv deix nor. Yie jiez nqaang doqc diqv dien bun muangx oc. Wuov da'1 yiemc wuov naaic tengx mbuo nyei. Tin-Hungh gorngv liuz ninh hnangv nor nor, mbuo mv baac haih zorc mbuo nyei maengc daaih puix naaic duqv nyei mv gaengh zaih. Jiex daaih wuov zaih mi'aqv. Mv baac yiem ih hnoi mbuo haiz liuz mv gaengh zaih. Mbuo haiz Tin-Hungh gorngv haaix nyungc longx, Tin-Hungh nyei mouz deic hnamv jienv mbuo hnangv naaic nor. Mbuo haiz Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mv benx, Tin-Hungh hnamv jienv gorngv mbuo haiz norm mouz deic hnangv nor liuz mbuo yaac simv nyungc aqv. Tin-Hungh maaih za'eix njaaux mbuo yiem camv diuc jauv. Tin-Hungh maaih waac camv nyei, haih njaaux mbuo benx kuv mienh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou benx cong-mengh nyei sou. Liuz yaac qiemx zuqc maaih cong-mengh nyei m'normh muangx liuz sai bieqc hnyouv. Mbuo mv maaih cong-mengh muangx liuz butv qiex. Maaih cong-mengh nyei mienh muangx liuz duqv mingh longc haih benx ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc tiuv daaih za'gengh nzueic haic, njiec nqaang duqv longx haic. Mba'hnoi mbuo mingh wuov Việt Nam haiz maaih deix mienh duqv 14 hnyangx hnangv zoux fin-saeng dorh jiu-baang. Ih zanc naaiv dauh hungh diex jiex jaang duqv 16 hnyangx hnangv, mv zeiz zoux fin-saeng, zoux hungh diex dorh yietc fingx mienh. Naaiv benx norm kuv nyungc zeiv longx haic. Lunx nyei bun Tin-Hungh longc, lunx nyei bun mbuo nyei maengc buov ziec bun mbuo nyei fingx jaaix jiex naaiv. Dieh hnoi mbuo nyei maengc mv liuz, aengx duqv maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun jienv mingh wuov hingv. Tin-Hungh gorngv, yietc zungv Yu^ndaa nyei mienh zorqv Yu^nzai^aa, dongh wuov ninh jiex jaang buangv 16 hnyangx nyei ziangh hoc wuov, zorqv ninh daaih zoux benx ninh mbuo hungh diex, zueiz jienv ninh nyei die nyei weic, dongh wuov heuc Aa^maa^nzai wuov dauh wuov. Ninh die zoux hungh diex, dieh hnoi ninh yaac nzipc ninh die hungh diex zoux. Mbuo jiu-baang nyei mienh, mbuo nyei die zoux jiu-baang mienh gox, zoux mbuo jiu-baang dorh nzung mienh zoux haaix nyungc. Yiem jiu-baang mbuo nyei mauv se mbuo nyei fu'jueiv, gan jienv mbuo caux jienv lomh nzoih fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo nyei mauv mbuox hnangv naaic nyei. Da'nyeic 14 yiemc Tin-Hungh gorngv aqv, naaiv Tin-Hungh gorngv bun mbuo muangx aqv. Gorngv taux wuov dauh hungh dorn, Yo^si^yaa naaic, ninh gorngv ninh zoux nyei jauv kungx zoux daaih horpc nyei, yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc buatc. M'daaih yietc ziangx hnangv ninh die Aa^maa^nzai duqv zoux jiex daaih nor. Ndongc naaic longx hnangv oc. Die zoux duqv longx, ganh longx Tin-Hungh zoux nyungc-nyungc longx, yiem Tin-Hungh m'zing mangc buatc ninh dorn yaac nzipc jienv ninh die za'mbiec zoux jienv mingh. Mbuo louc zoux daaih bun mienh buatc hnangv. Mbuo nzauh jiex jienv jiex yaac oix bun Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei sic. Ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux cuotv daaih benx longx yiem Tin-Hungh m'zing naaic jienv gormx fungc aqv oc. Naaiv se dongh wuov dauh hungh dorn oc. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh, Tin-Hungh oix mbuo haiz ninh. Aengx maaih wuov da'5 yiemc, Da'nyeic Chronicles Sou da'26 zaang da'5 yiemc naaiv benx diuh jaaix haic nyei Ging-Sou nyei waac dauh dauh oix zuqc dorh mingh gorqv-zeiv nyei siou jienv yiem ndoqv nyei dorngx mbuo mbu'nziu wuov. Dauh Yu^nzai hungh diex ninh gorngv ninh za'gengh zunc lorz Tin-Hungh. Dongh wuov Zechariah ziangh jienv seix zeiv nyei ziangh hoc, Zechariah benx yietc dauh wuov sai-ong sai mienh hnamv Tin-Hungh. Ninh mingh kungx lorz dauh dorh ninh yienx ninh haih fu-sux Tin-Hungh. Gorngv dongh dauh njaaux ninh oix zuqc tongx nimc Tin-Hungh. Gorngv mborqv nqa'haav nqaatc ninh gorngv da'faanh ninh caux zei lorz jienv Tin-Hungh za'eix nyei ziangh hoc, ninh zoux haaix nyungc Tin-Hungh yaac bun ninh zoux duqv tong. Korv-fiqv gau yie oix mbuo jiu-baang doic domh mienh fu'jueiv oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang yaac duqv, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv, mbuo zoux haaix nyungc gong yaac duqv, mbuo zoux lorz nyanc lorz hopv nyei gong fai, mbuo zoux saeng-eix fai, zoux haaix nyungc fai, dorng jaa fai, yietc zungv nyungc-nyungc mbuo lorz Tin-Hungh za'eix daaih tengx mbuo, dorh jienv mbuo zoux, mv dungx bungx lorz Tin-Hungh yietc dangh. Tin-Hungh gorngv mbuo zoux nyei zungv nyungc-nyungc, mbuo mauv nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo zoux duqv tong, zoux duqv nzoih zunh, zoux duqv cuotv siangx. Yie za'gengh zuotc Giduc cuotv seix, ndorm muonz gauh gauh doqc Ging-Sou, ei zien zouv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faaux Ziouv Me^si^yaa. Mbuo Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoqc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic ziux zong laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv, hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Orv, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv gengh yaac bun yie hnamv taux yie ganh nyei maengc. Gorngv orqc, se gorngv yie daic mingh nor, yie zoux nyei jauv maaih haaix nyungc longx haih bun mienh zuotc zoux jienv mingh bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc nyei fai? Orqc, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nor, orqc, mbuo duqv zipv Ziouv nyei en camv gauh aqv nor, hnoi-hnoi orqc, bun mbuo yiem se yiem weic Ziouv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se bun mbuo zoux weic Ziouv, bun Ziouv Tin-Hungh duqv taaih, bun mbuo maiv dungx dingh mbu'naaiv hnangv orqc, mv baac bun mbuo mauv jienv maiv gunv mbuo daic mingh, mbuo zoux nyei jauv bun ganh dauh jangx duqv yaac orn mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv, mbuo nyei doic, jiu-baang doic, orqc, bun ninh mbuo aengx gan longc Ziouv nor. Orqc, maaih ziex dauh fin-saeng yiem naaiv gorngv taux gorngv, mbuo duqv hnamv jiex nyei fai, dongh wuov mbuo daic mingh wuov, dongh biopv mbuo nyei sei wuov, mienh oix hnangv haaix nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Ninh mbuo jangx taux mbuo yaac laengz zingh Ziouv fai ninh mbuo gorngv, O, dauh lov horpc zuqc daic mingh lauh aqv, maiv maaih haaix nyungc longx fai hnangv haaix nor. Gengh yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv orqc, I^saa^yaa ninh duqv buatc Ziouv nor, ninh nyei maengc hnangv haaix nor tiuv, Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx oix duqv muangx fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh mbuo hnangv haaix nor haih buatc Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic mbuo, zeiz nyei mbuo mv haih buatc Ziouv cuotv daaih hnangv mbuo buatc jienv mbuo nyei doic orqc. Mv baac mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex. Dongh wuov mbuo doqc Ging-Sou benx Ziouv nyei waac, mbuo haih buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc. Mbuo haih buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh zoux cuotv daaih naaiv. Naaiv orqc nor, mv baac ziex nzunc mbuo doqc Ging-Sou mbuo mv buatc haaix nyungc, mbuo mingh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuo mv buatc haaix nyungc yiem Ziouv nyei waac nor, weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo nyei hnyouv maiv duqv mbenc ziangx. Maaih ziex nzunc weic zuqc mbuo maaih zuiz hnangv I^saa^yaa gorngv orqc, ninh gorngv ninh buatc Ziouv liuz ninh buatc naaic gorngv ninh se benx dauh maiv cing-nzengc nyei mienh, ninh se benx dauh laih hlopv haic nyei mienh nor orqc. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh daaih tengx ninh. Maaih dauh se^laa^fim se Ziouv Tin-Hungh nyei fin-mienh orqc, ndaix daaih lorz ninh. Yiem ninh nyei buoz wuov maaih hnangv nor maaih zieqc jienv nyei douz-taanx. Naaic dauh fin-mienh orqc bun naaiv norm douz-taanx naaiv zuqc ninh nyei nzuih meix. Wuov dauh gorngv orqc, gorngv se, Meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv orqc mbuo daaih lorz Ziouv, mbuo daaih daux gaux tov Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv Ziouv nzaaux nzengc mbuo nyei maengc. Mbuo ziouc benx dauh dongh wuov Ziouv funx gorngv mbuo se cing-nzengc nyei mienh mi'aqv, benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Nor mbuo nyei maengc ziouc tiuv. Naaiv jangx mbuo haiz naaiv I^saa^yaa orqc, ninh duqv Ziouv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz se weic zuqc ninh haiz ninh laih hlopv, ninh benx dauh zuiz-mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv I^saa^yaa naaiv nor, mbuo daaih lorz Ziouv, Ziouv oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo nyei maengc oix fu-sux Ziouv orqc. Hnangv naaiv I^saa^yaa gorngv orqc, Ziouv gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh? I^saa^yaa gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie. Nyei a'leiz orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei, mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Mv baac yaac maaih a'leiz gorngv mbuo mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov longc yie nyei maengc. Mbuo maiv haih mingh zunh douz, mv baac yiem ih hnoi mingh mbuo bun nzengc mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo orqc. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, bun mbuo zoux weic Ziouv, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Yiem biauv maiv gunv zoux gong nyei biauv, mingh zoux ndeic, mingh jiu-baang fu-sux mienh, nyungc-nyungc yaac zeiz nyei orqc. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv gan Ziouv orqc. Nor naaiv da'nyeic nzunc nor mbuo aengx daaih muangx wuov fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh. Laengz zingh mbuo dauh dauh nyei lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc.